Eli, nehenehe anaʻe e haʻapāpū mai, e aha tō ʻoe tiʻaraʻa i roto i tā tātou pū nō Mātete Māpura Paraita? E tōʻu tiʻaraʻa, e peretiteni hanahana vau i roto i te tōmite Māpura Paraita i roto i te mākete nei, Papeʻete. E aha mau ia tāna ʻohipa? Tāna ʻohipa nō te faʻanahoraʻa hoʻi i te mau tereraʻa ʻohipa i roto i te tāʻatiraʻa, i roto i te mākete nei. I te fāriʻiraʻa tātere ānei, ʻaore rā te mau taʻata e tae mai, haere mai i roto i te mākete, terā ia tāna mau faʻanahoraʻa. Te auraʻa, teie tō ʻoe mau pāpā e mau māmā hoʻo nei te māʻa i roto, nā ʻoe tō te reira e haʻapaʻo nei? E, nā mātou e haʻapaʻo nei i te tāʻatiraʻa, pauroa te mau mea i roto te mākete. E aha te huru tā tātou mātete i teie mahana te parau nō te hoʻoraʻa tā tātou mau hotu? ʻAita, tē haere marū noa ra i niʻa, e manaʻo anaʻe vau te mau ʻāvaʻe i mua, ʻua maitaʻi roa. E aha te mau hotu e hoʻo rahi nei te taʻata i haere mai? E te mau huru atoʻa, te mau huru atoʻa, te mau hotu, e te meiʻa ānei, te fēʻī ānei, te taro, te tarua, te maniota, te salade, te reira mau hotu o te fenua. Tē ravaʻi nei tā tātou mau māʻa hotu, ʻaore rā tē vai nei te hōʻē tau e ʻite ia te tahi ʻoʻeraʻa, ravaʻi ʻoreraʻa nō te reira mau hotu? ʻOia mau, parau mau. Tae noa hoʻi te mau tau e ʻoʻe terā mau māʻa mai te kārote, te aha atu. E obligé hoʻi e poroʻi i rāpae mai. Terā ia. Te mau taʻata e hoʻo nei tā rātou hotu i roto i tā tātou mātete nei, nā rātou iho e tanu, ʻaore rā mea haere rātou hoʻo mai e tae mai i ʻō nei, hoʻo faʻahou atu ai? Tē vai ra te tahi mau parau, nā rātou hoʻi e tanu. Tē vai ra te tahi mau parau, ʻaita, mea ʻāfaʻihia mai, tā te mau hoa ia feiā e tanu ra terā mau māʻa. Māuruuru nō te mau pāhonoraʻa tā ʻoe. I teie mahana e haere mai te hōʻē tāvana nō te fenua Taina mai, haere mai hiʻohiʻo tā tātou mātete, e aha tō ʻoe manaʻoraʻa? ʻAita, mea maitaʻi roa e haere mai ia, haere mai e hiʻo, e manaʻo anaʻe vau, tā tātou mākete maitaʻi roa i roto i te mau tuhaʻa fenua. I roto i te mau manaʻo tāvana, tē haʻapāpū nei ʻōna, tē vai nei tā tātou mau hotu e tano i haere vāhi ʻo rātou. ʻIa tupu paʻi teie tauiraʻa, nō te hoʻoraʻa i tā tātou mau hotu i ʻō rātou. ʻOia mau, e fua hoʻi, nō te mea e moni rahi tō tā tātou e haere ra i rāpae. Fua paʻi e faʻatano te moni, i te peu e hoʻo tātou, tā tātou mau taoʻa i terā mau fenua, i niʻa i te faito 10 mirioni. Nā reira atoʻa, e fua paʻi e tano, 10 atoʻa mirioni tā tātou e rave mai nā ʻō haere mai nei. Māuruuru maitaʻi, tē vai ra ānei te mau manaʻo hopeʻa? ʻAita atu e manaʻo hopeʻa hoʻi, tē faʻaitoito ra tō tātou feiā ʻāpī e haere i roto i te mau ʻohipa faʻaʻapu ānei, ʻaore rā i roto i te mau ʻohipa hāmaniraʻa poe ānei, te reira mau taoʻa, artisanat paʻi.